Pemirsa, kita memasuki habar nang penambaian. Sanitasi adalah tanggung jawab pemerintah untuk melindungi warganya dari bahaya pencemaran. Kehadiran instalasi pengelolaan banyu limbah tentunya sangat bermanfaat untuk membuat kota menjadi sehat. Apalagi Banjarmasin telah tumbuh wan berkembang karena sudah berdirinya pusat pembelanjaan modern atau mall wan perhotelan, sehingga kawasan tersebut harus terbangun jaringan IPAL. Sanitasi adalah tanggung jawab pemerintah untuk melindungi warganya dari bahaya pencemaran. Kehadiran instalasi pengelolaan banyu limbah tentunya sangat bermanfaat untuk membuat kota menjadi sehat, sehingga perlu dibuatnya jaringan untuk mengolah limbah. Walaupun memerlukan investasi besar, tapi manfaat nang didapati bisa menciptakan lingkungan menjadi barasih. Apalagi Banjarmasin telah tumbuh wan berkembang karena sudah berdirinya pusat perbelanjaan modern atau mall wan perhotelan, sehingga kawasan tersebut harus terbangun jaringan IPAL. Demikian dipadahakan Ketua Pansus Perubahan Badan Hukum PDPAL Banjarmasin, Insinyur Sukrawardi, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kunjungan ke kantor PDPAL Banjarmasin di Jalan Pasar Pagi, Kelurahan Kelayan Luar, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa, 8 Juni 2021. Menurut Sukrawardi, di Banjarmasin jua terus berkembang bangunan perumahan nang ke depannya bisa menjadi sasaran untuk perluasan jaringan instalasi pengelolaan banyu limbah hingga menjadi pelanggan baru bagi PDPAL. Selain itu, adanya aturan yang mengikat bila seberataan rumah diwajibkan untuk melakukan pembersihan atau penyedotan tinja. Politisi Partai Golkar ini pun menegaskan bila berbicara mengenai kesehatan, maka kadada salahnya bila menjadi sebuah kewajiban bagi setiap rumah untuk menjadi pelanggan PDPAL, agar sanitasi di lingkungan warga menjadi sehat wan barasih. Ya, tadi kan bicara kesehatan, semua orang pasti wajib. Kesehatan kan, bicara kesehatan. Kalau hendak hidup di kota yang sehat, kota yang penuh dengan dinamika yang memang kita ini kota metropolis, mau tidak mau sanitasinya itu harus diperbaiki dari awal siapa pun yang berhuni di kota Banjarmasin. Sukrawardi menambahkan perubahan status hukum PDPAL menjadi Perumda PAL ini akan ke depannya jaringan instalasi pengelolaan banyu limbah akan bisa terkoneksi dengan baik. Karena PDPAL Banjarmasin adalah menjadi salah satu terbaik dari sembilan kota se-Asia di dalam pengelolaan sanitasi nang diinisiasi oleh pemerintah luar negeri.